Morning guys, hope ni right. Yo guys, kudala sithi ndivula uYouTube sana. Ndingade ndimvule, so namhlanje ndingadecide uba mandikhe ndiziphe eli xesha kule nyanga yam yozalwa. October is the 30th. So ndingadecide uba no, mandingadepheli le nyanga ndingekade ndiyiqale le channel. So guys, igama lam ndinguNomathamsanqa Thansi, also known as Asimanyashe. Nditshatile kwaHashe, then ekhaya kukwaThantsi. So ngoku ndiwelele kwelaa cala, but ke aside siyilahle ncam imbo yethu. So guys, ndiye ndacinga uba makhe ndivule le vlog namhlanje. Babies, ndiye ndacinga mandiyivule le vlog, so ndiyathemba ubana nizohlala nam sonwabeni sonke. I think kunzima kona uvloga, but ndizozama kangangoko. Kudala ndimane ndisithi ndiyavloga, ndizoposta, ndiyavloga, but ndingade ndifumane ixesha eli-right. Ndithe xa ndizoposta because mandiqhefemile uba kupostwa kuYouTube straight, kanti opostwa ngendlela ezithile. So guys, yeah, I'm here, ndizohlala nani. Namhlanje ndizobe ndiklina apha endlini, ndilinde umatshini wam ebendimodile, i-sewing machine. So I think ngizom-unboxa nani umatshini wam xa ifika. Yeah, ndilinde abantu bakhona because bendifumane imessage namhlanje. So guys, I'm happy ukuthi ndifumene eli xesha loba ndivule le vlog. And ndiyazithemba uba le ndizoyiposta le. Ndizoyiposta. Thank you guys. So dibana kwi-vlog elandelayo. Thank you. Ndigqibanga guys, umthetho wam ke ne ndizoba nazo apha ii-vlogs zase-Eastern Cape ne, because ixesha elinintsi soloko sigoduka. So ndiyathembisa ubana ndizoba nempostela ii-vlogs zase-Eastern Cape because ndiyabona uba ndiyazithanda apha kuYouTube. Nam ndiyazithanda kakhulu because ixesha elinintsi soloko ndizibukela. Baninzi ngabanye omakoti endibalandelayo apha kuYouTube abe bandimotiveyitha abanye babo. Okay guys, into sinikeza lapha phezulu sokusho igate ne. Shosho 1824, I mean 1724. Ukhona inkunzi lapha ya. Hayi yeke uzosinikeza phezulu. Uzosayina wena lo. Yebo. Okay. Oh, lapha kuyo ne. Lapha phezulu. Bilike ngomntana angawusa akabhalela ngapho.
guys, nathemba ubana niserayithi sawundibuyile ke. Amashini amsandofika ngoku late after 7 get to 8 because fike ngo-7:40 apha ebusuku. So ke ngoku nqina andisikwazi mandilale unboxing ngifuna uqala ndiyobona before ndilale because kube ndimlinde emini. So yeah, empty cell, turn home choice. I hope niyabona nje because space kahle apha endlini. Oh my gosh. Because enye into ndinelokho yam apha endandiyithengise ngo-2023 so ubincinci ndayiqhaqha andaphinde ndabe ndinashance uba ndise emntwini onophinda ndibuyisele yona. So I think ngomso ndizobe ndisenzela lokho ngalo mtshini xa kulele umntanam. Funeka ndizame uba ngomso ndiziphe ixesha lemveki sendiklinye then ndizokwenza lokho yam. Otherwise guys, nakumshini. So see you tomorrow ndiyolala guys. Nakule room ndincedwe ile ring light because akho globe.
iroom yabantwana bam xa bezotya iholiday. So guys, goodbye, see you tomorrow xa ndizobe ndisenza lokho ngomso. Enye into endiyilibele yona yinto yobana le channel ndifuna uyivula ngoku because ndenza into yobana xa ndisenza Eastern Cape ndisenza ii-vlogs, ndingabe ndiqala into entsha. At least mandiqale into ndiyazi uba sendiyivulile ii-vlogs ndithathe njengopowusta, ndithathe yabo ngofaka iividiyo zam. Ufuna ndiphukile yazi lo mntana. Okay guys, thank you. See you kusasa. Ndiyozela nam. Bye. Oh guys, good morning. Hope right guys. Kusesekuseni ndisanovuka ngoku ne. Idate 31 ka-October. Izolo ke khona imonisa ezweni ngale for machine because basically box singaziboni and that's esebusuku la xesha. So ngoba ndifuna usisela machine before nenze yonke into namhlanje before ngithethe uba uyasebenza na, so that if I sebenza machine now, look please. Okay, thanks. Let's go. Oh shamuntu wami uzoxola because mina ngiyacontenta manje. Angidlali ngenhlobo. Oh baby, space sami angeke. So kuphela le laptop yakho ungekahambi. Ispace sami sana space nje. Angaske ndozibomba ba inoba zizothini. Inoba zizobeka inalita anahluma. Siletela wami cha. Ngivele usithiwa. But kesho mana kufunda usiwa kanje. I hope iyabonakala because nenza nge-back camera. So ngqale ibijele ngokwamqala ukwenzela into okubana xa sendisenza kuzoba lula uba ibambe yabo. I think ndiyazi noba ndizothi ihleli kakuhle nandithi kanje ndizoyithi so. Ngozi yam ake ndenze ke sana. I hope guys niyabona ne njengathi ndizoqhuba imoto andicingi. Oh iya-onishwa kanye nomtshini. Yeah. Right. Okay. Yabona noko. Oh okay, so ndifaka apha ndifaka ipha. Oh yeah, yes. Sanulele into endiyigowayo because uvuka kwakhe izophela yonke le nice time. Njengoba ndizenze lolu hlobo izophela. Mhlawumbi nohamba undawo ndikwazi ukuthunga kunozi. Sanayo ukuthunga yedwa namhlanje waye ndikwazi ukuthunga umhlobo wakwazi ngakuthunga. Oh my gosh, why manje? Why? So ndizenzele yabo at least ukhona
Into nekhohlo ke ngokungayo into yoba ndingasekhona erhali apha kwi-broadband. Ndizokwenza kanjani guys? Ndizokwenza kanjani? Unfortunately njani guys, ndimsenda okay, ndenza ngale ndlela ndicinga ukuba irayithi, ndizobona phandle uba ayiranga. Kodwa ndiyayisibona apha. Njengoba ngale ndlela ndiqonda ibana inoba irayithi, ndizofaka irhali because ndaqala kudala shona so andizozibleyima shona. Funda uyazi. So guys, enye into namhlanje andikho sure but ndinenye iphasela yesibini yakwa-Crocs bendizenze online because ndicinga into yokuba namhlanje ndingangakwazi uya kwa-Crocs bendiyozenza khona. Yho, andilogqitala sana. Yho. So ndaqala ndizithenge online ukwenzela ubana into yokubana ndingazibana xhala lotya nayo. What is this? Why man? Why? What is this? Maybe right. But ngenye imini sana ndizothi apha ndantona engafakwana apha na andiyazi guys, I am losing. Ndingafaka apha ingathi ngayifaki oriyonazi guys, uba kuzoba khona othungayo uzomphela le video, please washimanyenza right or wrong. Nama ngazi ukuthi kwenza njani phela. Ngiyazifundela nabo. And then ingathi kwakusithiwa uthiwe. Okay, kuthiwa. Ndiyabona ke ngoku. Chini. Hayibo. Into enzima na? Into enzima makhelesi. Hayibo. Hayi ndayihlaza iSouth-Africa sun. Ndiyayihlaza because bebendifundisile ufaka irhali. I think mashini afana nemoto. Ayafana nemoto. Imoto xa igqibele kudala uyakwazi uqhuba but bakhona ezaa ndawo, yabo? Qonda kodwa kwakusenziwa kanje mani ngoku yena ndigqibele uqhuba. Okay guys, ndigqibele uyifaka irhali yam. So now ngiya kumvuthondaba nzonzonzonzo ngakhulu lapho nam.
ndiza kwelapha because mandifakelele okay then ndiyehlisa apha kanje. Alright, let's go. Ibingasendithi but ndithengile tripod eshini izofika nedlala. Okay guys, ndithathe iphepha ne. Kaloku ndiyakhumbula uba esikolweni sasesenziswa ngephepha. Sasivele sinikwa amaphepha. Kuthiwe thunga. Apha ephepheni qumbayo. Iphelile apho ke sana la. So tension anyways. There is a tension up. Ngithandile bamba kangaka. Kukhona into ibamba ndingayazi into. Okay guys. Nanku umthungo wami. Andabe into libangela uba ibambe benamaqhina. But nanku umthungo wami. Nanku umthungo wami. Into endiyoyikayo ke sandibana nditshintsha apha kwezi buttons yabo because okanye mandihlale ndinanzikile. So lo mthungo number, I think number 5 nango. Okay, so I can try number or zigzag number 9. Phinde ndibuyele pha number 5 9. Why manje thunga ini kodwa ndafike ibhathona sokuthunga. Ndifuna uthenge ilaphu mani eyishows bagqibe imali yam kanjani. Andazi ndizothenga ngantoni. Talala Eva yawuza ke sana. Oh gosh guys, ndinayo omnye machine. La machine I think wakugala. Guys, andazi noba iyabonakala na. Angazi nokuthi iyabonakala. So mandenze u19. Yes, u19. U19 ku-zigzag. Wayizoba so. Okanye mandenze u11. Siyathunga sihlathi. Guys, if umuntu wazi umachine othunga andicaba kwenzeka ntoni apha kule SS nganqaba ndifuna kancane ngoku andinaxesha lokufuna ngoku but ndibuye ndiyifune. Guys, please comment nixelele ukuthi yenziwa njani like number 3 apha uyotsho number 1 no5 wakhona because number 4 ngoku. But into endiqalisa ukuba yi-tension le bandixoki. So i-tension I think yenza ukuthi umachine abe loose aqine yabona ngelanto yonke lanto. So ngoku ndifuna uyenze guys. Like nendikhomentele pha phezulu bana xa ndifuna uthunga idalk ndingathunga maybe ngo-tension number bani because ingathi iqinile mali lento yikho noba ndiyitshintsha so bendiku number 5 ndiphinde ndiyibusele apha number 5 ndijonge and umthungo wam ustraight into endiyibonayo straight. I love that. Love me for me. Let's check. 1, 2.
Okay, enye into endifuna yenza yile. Okay. Yay, andizoyithunga into guys. Yabona into zondivala ngulo mntana, otherwise ndizothunga amasho ngakumxoka. Andiqamba mama. Okay, apha I want this space to suck on and okay, bye guys. Guys, if it's second space, because from Germany, it's second space, but bye goes on. One okay, guys, I'm back now. Guys, in the live vlog, in the kakhulu, so then decide into okubana mandingasosembele ndigqibe kwanto ne, because in the live vlog indaba yehole yase Takealot ne yo azininzi. Takealot, Shein, bengu-Crocs, so le bendithetha ngayo kula video beyase-Crocs ndizobuya ndiyenze and ayikafiki nenantsika yam nepasela yam. Guys, ndiyacela nindilayikele, like, subscribe, comment and share and tell a friend to share. Apha ke ndifuna uzondibonisa into yokubana ndiye ndathunga ndaphelela phi. Andazi ke noba iyabonakala na because ndenza nge-back camera. Ndathunga ke guys, ndathunga ndenza nese-stitch like besendidlala njengomatshini ndim-enjoya umatshini wam. Into endizoyenza ke ngoku maybe phaa nge-weekend ndiyothenga amalaphu ndithunge ijerumane nefaskoti. Andikwazi but ndizozama because ndizozama guys, then ndizobuya ne-feedback yam ukuthi ngihambe njani. So ke ndizonibona kwivideo elandelayo. I don't know ukuthi ngizophinda ndiposte nini, but mandithi xa sekufike ezi nantsika zam ezi parcels. Enye into guys, apha kum ndine-videos ezininzi like zase-Cape Town because bendikhe ndaya eCape Town. I think zozposta nje ukuba ndingazidelete because ndiyazithanda and andinaspace. Ndicinga ukubana ndivele ndidelete ezinye videos because ifowuni yam igcwele. Ndicinga ndiyothenga i-memory card, I think ngomso Saturday. So guys, I'm posting this vlog today because ndifuna uphinda futhi ndibe nespace phinde ndidelete. Ndiyabulela guys ngoba nibukele ivideo yam. I hope nizoyenjoya. Yeah guys, bye. See